Ame ɖewo dona lo be ehũ le ta dzi meble ame o. Be ŋɖe nyi tɔgbewo tɔa, tɔgbewo tɔe. Ŋɖe nyi etɔwo tɔa, etɔwo tɔe. Ŋɖe nyi mamawo tɔa, mamawo tɔe. Ya ta azɔli mía tɔgbuiwo, mía tɔwo zɔ va yi ƒe ɖe ƒe ɖe ƒe ɖe wa, ye ɖo ko míatsa míagakpɔ. Elabe womekpɔ ku le ŋu o. Woawo boŋue nɔa agbe didi ɖe va yi. Vɔa egbea míawo mí ŋgbate le agbe nɔm abe woawo ene o. Efia be míle kɔ ɖu. Ye na eha ɖe gblɔe be ka xoxoa nu ye wogui ya ye ya ɖo nuɖe le kɔmea ne do. Ne míte kpɔ míwɔ ɖe mía tɔwo, mía tɔgbuiwo, ame yi nugbewo, ame yi ɖawo tɔa dzia, míka ɖe edzi be ee míla nɔ agbe didi aɖo ƒe alɔfa. Amewo ɖo alɔfa ɖeka kple fã, amewo ɖo alɔfa ɖeka fã kple dzivɔ. Sã blema tsã wona mí nya be amewo ɖona ƒe alɔfa eve ŋutɔ tsã hafi va tsona. Vɔa egbea ƒe 50 ŋlɔe be ɖa, ƒe 50, ƒe 70, ƒe 80 koa be amea tso, ame ɖewo ƒe 50, ame ɖewo ƒe 20 koa wotso. Eya ta nyuietɔe la nyi be míakplɔ mía tɔgbuiwo ɖo. Ekɔ yawo nyia, cube mele sã o. Vɔa mía tɔgbuiwo woɖuna nu wosena vivi nɛ. Vɔa egbea míawo mílé be ne cube, míawo mílé be ne nuɖewo wole ɖuɖu. Mía tɔgbuiwo mekpɔa ƒo sã oa, woɖana nu ɖuna kafi wova ke ɖe dze kple etɔ ŋu ŋuti. Vɔa egbea míawo míele nene ƒe nuwo kekeŋ ɖum. Míŋlɔ be aƒe, aƒe ye la ɖo mí ɖo ɖa, aƒe ye la ɖe fi ke tɔ mí nyia, ye la ɖe mí ya mí nyia, ye la ɖe fiɔ. Eya ta míŋaŋlɔ be dekɔnu, dekɔnua enu veve ɖe wònyi le. Eya ta Radio Forêt Sacrée be ŋkɔ ya mi le se le míabe émission dekɔnu me. Egbea mi la ƒo nuƒo sɔsɔ wetriwo alo gblɔ be mua le yovogbe me alo ee dzinu ke mi gblɔna le eʋegbe me wetri alo dzinu. Leke dzinuawo le ɖo? Mía ameyibɔ tɔ kple yovo tɔa ɖeka ya? Dzinua mi nya be yovo gbɔ ame wuieve le. Mía ameyibɔ tsã ɖe mía tɔa ame wuieve be nyia calendrier ɖe 12 mois yɔ ke me nyi ne mía ameyibɔ tsã. Ame kpekpewo le mía gbɔ la ke me. Dzinu sia dzinua mi ya be nyia wola ƒo nuƒo so ŋuti ne mi. Ya ta ame kpekpe ame eve le mía gbɔ le Radio Forêt Sacrée be abɔa me be plateau dzi. Kpoa madzidzi o, maɖe mɔ ne woa ŋutɔ ne woade gbe ne mi ne miase woaƒe gbe lo. Míatɔ miawo zɔ o. Yo. Leke wòale ne mi? Wòale. Ƒemetɔ. Wole. Ɖeviwo. Wodɔ. Leke wo miaƒe metɔ? Wole. Ɖeviwo. Wodɔ keŋ. Leke wo nyisɔ be dɔ? Nyisɔ Nyisɔ be dɔ. Meka ɖe edzi be aƒea me fɔ. Aƒea me fɔ kekekeke. Míatsã míefɔ le Radio Forêt Sacrée be abɔa me Yo. ne mi. Míka ɖe edzi miaƒe gbedoɖawo na kɔa Radio Forêt Sacrée tsã ela de du. Amewo la nɔ se miaƒe ŋkɔ. Godo, godo. Zã ɖe ya Godo, godo, le godo. ebe dua me. Yele yi xoxo. Enyo, ke hã ne mi madzidzi oa, míadzo yi miɔ dzi. Miatɔ mi nya xoxo tɔ bokɔe le. Vɔ gake tɔ bokɔe la gba ɖe ɖokui fia wòtrɔ ya. Ame yi be nyia la gba gblɔe ne mi. Ewo wo dzesi nye xoxo. Ŋgba nya me ye me nyi o. Woyɔnam be Sɔfɔ Denis Tɔbokɔ so be aƒe yi me. Ye ba lo. Enyo todzinɔlɔ mia ŋutɔ mi se miaƒe ame kpekpea be ŋkɔ enyi Sɔfɔ alo míawo mi gblɔ be Osɔfɔ Denis Commandant gbodogbodo Tɔbokɔ ye. Eye fã be ŋɖekpekpe mi le edzi kpoa mi le akpɔ ya la wɔe ne mi. Godo Tɔbokɔ enyi trɔ̃ le axadzi kunɖe kple to ve be Sɔfɔ. Ame kpekpe vegoa le miaƒe alɔdzi miatɔ wò zɔe. Yo. Todzinɔlɔ be la nya ŋkɔ wòe. Yo, ŋkɔe nye Aƒedo Adzogedzi so be Adzrometi. Mede gbe na wo lo. Mebia ƒɔƒɔ le ame sia ame. Nu ya gblɔm mi le dekɔnu be nya me ko mi le. Le ke mía tɔgbuiwo nɔ tsɛtsia gbea, ye be kɔnu ko wɔm mi le. Ne ame ɖe sia, ne dze edzi na woa, ne le to le ŋutia, agbe ya mía tɔgbuiwo nɔ tsã la nɛ lo. Eyi ma yi ko ŋuti mi le agbe me ɖo. Enyo todzinɔlɔ miatɔ mi se miatɔ be ŋkɔ ye be ŋkɔe nyi miatɔ Aƒedo Adzogedzi. Eso be Adzrometi. Miatɔ mi se na be Adzrometi be ŋkɔe. Ye ma eso be Adzrometi. Wo ame eve ye le Radio Forêt Sacrée be abɔa me. Ʋɔtrua ye mi dza sɔ ƒo nuƒo so míabe dekɔnu alo míabe míameyibɔ be agbenɔnɔ alo wetri yawo me mía tɔgbuiwo nɔ. Enu be nyi mía tɔgbuiwo ɖo da ɖi ye dzi ko zɔn kaka wonɔ agbe. Wokpɔ agbetsi kaka egbe wodzi ame dzi ame dzi ame kaka va ke ɖe mía tɔgbuiwo ke ɖe mía tɔwo ke ɖe míawo mía dzi. Eya ta wòtrɔ ya mi la yi dzi o. Enyo akpe ne mi keŋa miabe toɖoɖoa la dzɔ dzi ne mi ye mianɔ se miabe ŋkɔ to dekɔnuwɔnawo me. Wòtrɔ ya la do dzidzɔ ɖe ne mi. Keŋa ma dzidzɔ ma yi tɔbokɔ gbɔa tɔbokɔ wogblɔna be wetri alo yevotɔ ko mía egbeviwo minya. Wetri ya ŋutɔ ko wogblɔna ɖe leke be le ɖo le mía me yibɔ gbɔ. Enyo akpe ne todzinɔlɔ mede akpe ne ame yawo katã le se mía ŋkɔ le Radio Forêt Sacrée de Paix be aboa me. Ye mede gbe ne ebe dukɔa, Togo dukɔa, Ghana dukɔa, Nigeria dukɔa, Benin dukɔa, Burkina Faso dukɔa. Mede gbe ne Afrika dukɔa katã eye mede gbe ne Europe metɔ, Amerika, Asie. Mede gbe ne ame sia ame. Meyɔ sena míabe ŋkɔ. Ye wosɔna ɖe le eme ne mí akpe ne wo. Ame yawo le do ŋusẽ mí akpe ne wo. Akpe ne wo. Ŋusẽ ne ŋusẽ dzi. Mebiɔ lãmesẽ ne woatsã le woanɔƒe katakata lo. Enyo gbea mi va le azã míabe azã alo eʋetua mía eʋeawo míatsa míava azã li. Ke ye mía tɔgbuiwo hlẽ va yi. Meka dzi be awisɔ tsɔ tɔ li, anago tsɔ tɔ li, kanyime kablo tɔ tsã la nanyi. Woatsã wo la hɛn so ɖe kokokokoko. Nyateƒea míawo míabe wotri ame wuitɔ̃e ye ve nyi le mía gbɔ. Míatɔa eto vo ne Romewo tɔ. Romewo sɔ ya va. Eto vo ne woatɔ lo. Míatɔa ame wuitɔ̃e ye lo. Enyo tɔ bokɔ akpe. Edzɔ dzi nam be le na mi míabe wetria ame wuitɔ̃e vɔa megbɔna. Eye míatɔ adzogidzi gbɔ míatɔ adzogidzi. Tɔ bokɔ le gblɔ be míabe wetria míame yibɔ alo míabewo alo míaʋewo ƒe wetria ame wuitɔ̃ le nyi. Nyateƒea. Be nuke ne mígblɔ be nyateƒea, egɔme be míame wetri xexlẽa, yevuwo tsɔa edana ŋkɔ ne mí kɔa. Yevuwo tsɔa dana ŋkɔ ne mí. Míatɔa mede edena yevuwo tɔa teƒe o. Emae na bena míabe wetri xexlẽa, ame ku ne mí o. Mí mexlẽna yevuwo be wetri o. Eke ne dzi ava me ye mí xlẽna. Emae na bena míabe wetria eɖiɖi se wu yevu tɔa lo. Enyo akpe. Tɔbokɔ ɖe nyi ka ŋuti míabe wetria menyi ame wuieve o, ye be nyi ame wuietɔ̃ o. Nana mía tɔgbuiwo hlẽ ma. Mía tɔgbuiwo wetria ŋutɔ woawo kpɔna. Ŋke leke wokpɔna wetria ɖo? Ŋke hẽ va be wogblɔna be wokpɔna wetri o. Ne mía ŋutɔ mí le fia kɔa, mí la nya be wetria ekua. Leke míawɔ kaka míanya be mía ame yibɔa míkpɔ wetri ɖeka, míkpɔ wetri ve, míkpɔ tɔ̃. Ne le hlẽ kɔa la kpɔe. Leke wohlẽnɛ ɖo? Ne dze tsia, ezɔna ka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  va ɖo na xɔ. Aɖo bikɔ. Ne ɖo xɔ do bikɔ kɔa, wetri ɖeka. Evɔ. Zã ɖea, ela gba dzedzi ke. Ne gba dzedzia, wogba trɔ hlẽnɛ. Kakakakaka la ɖo xɔ la bu. Nana ye mía tɔgbuiwo hlẽna wetria ma. Nana ye wohlẽnɛ. Eya akpɔ ye na dzinuɖiɖi tsã li. Blikɔdodo tɔ li. Hafi keklẽ tɔ li. Mía tɔgbuiwo nana ye wohlẽ so gbe ɖe gbe ma. Hafi Romewo va wɔ calendrier. Vɔa mía tɔgbuiwo tsã wowɔ calendrier da ɖi. Wohlẽ da ɖi. Ye mía tɔgbuiwo ƒe ƒe tsã edo ŋgɔ ne Romatɔwo ƒe ƒe. Ga mía tɔgbuiwo tɔ ƒe ƒe nya dzia edo ŋgɔ ne Romatɔwo ƒe nua lo. Enyo tɔbokɔ akpe. Míatɔ adzogidzi aƒedɔ le wetriwo ƒe xexlẽmea ɖe. Wetria ko mi la kpɔ ba zɔa vɛ ɖo xɔ hafi míanya be wetria ku alo ŋkeke li ye mía me bɔ mi hlẽ mi nya be mi ɖo ŋkeke 95 kɔa wetri ɖeka kua alo ewuia koe la vɛ ɖo xɔ hafi mi la nya be wetria kua. Awo me wua koe la ɖo xɔ. Egɔme be ne dzinu adze dzia, wotɔ wonɔ hlẽ. Vɔ wobe ŋkeke ke me sugbɔ si be leke yevotɔa 30 ɖeka li, 30 ɖeka li, 30 za li, 49 ekple tɔ mewo lia, míatɔ mele nenɔ. Ne nu ɖe dzɔ vivia leke, ne dzime ɖo to si be leke ya ɖo to fia nene, kekekeke ko ne nu ɖe dzɔ le eme eye la ze via koa, woabunɛ bena eya me ye nua dzɔ ɖo ya. Eya ko wobui be le yewo ge dze ve me. Nene ye wobunɛ ma. Negbe ɖo to via ɖeka koa, wole kpɔ ne nu ɖe dzɔ via koa, wole ʋli be dzime ya me ye nua dzɔ ɖo ya. Kaka ne ɖe gbe ze koa, gaƒoa me koa, evɔ eke woa le ge ɖe dzime ve me. Nene ye wobunɛ ma. Elo. Enyo míatɔ adzogedzi tɔgbɔ xɔ wetria ɖe le mía gbɔ aɖe. Yevuwo na mi nya be ne mi zɔ efia mi ɖo ŋkeke 30 kpa wetria ku alo kpɔ ɖe nu wetria me mi lea eɖewo hena 44 va na ɖewo hena 98 va abe eya nene wɔ be 44 ye be he va. Ke be le nenea ɖe mía tɔgbuiwo aɖe woɖo ŋkeke ɖe koŋ ke wohlẽna le woabe wetriawo me ye wonyana ga me wetria kua alo ne mi lea wetria ko míakpɔ ba vɛ ɖo wɔ ɖo xɔƒe hafi woanya be wetria ekua. Mía tɔgbuiwo wohlẽ da ɖi ye ma mía tɔ agblɔ tsã mede 31 o, mede 30. Mía tɔa eva tsina 96, eva tsina 44. Nene mía tɔa tse ma. Mía tɔa meyi 30 gbe ɖeke go. Ame yibɔ be dzim ɖeke meyi 30. Akpɔ 96, 95 ŋutɔ tsã nɔna me. Eye mía tɔgbuiwo ye wohlẽ ɖo. Fi ma ko wòsẽ ne míawoe ma. Mía tɔa meyi 31, 30, 98 awo. Mía tɔa esẽna 96, 44 ye be sẽna ɖo. Enyo ke wa ne mi ma dzidzi afɔ wetri ŋutɔ be nya ye mi le biɔ fia alo ye mi le kan sem sɔsɔ wa ŋuti ɖe ne la nua ɖe mi ma ɖo ŋku wetriawo dzi ne mia. Wetri yawo nyi kaka be nyi wetri ame 80 ye mía me yibɔ mi hlẽna ɖe. Ma be míabe wetria ye mía tɔgbuiwo hlẽ da ɖi wosɔ ŋkɔ nɛ. Dzove, dzodze, tedoxe, afɔfiɛ, dame, dasia, dame, siam, sialɔn. Ye wohlẽ nɛ nana. Megbɔnɔ. Tedoxe, abe dame. Sialɔn. Sialɔn. Dasiamime. Anyɔnyɔ. Kele. Ademakpɔxe. Dzome. Ke mía ame yibɔ be wetri woetɔ̃. Wuietɔ̃a ye ma. Ka ɖe dzi be ye ya ye mi ehlẽ sɔ ɖo ɖa ko. Dzove eye wogblɔ be dzodze eye nyi tedoxe eye nyi afɔfiɛ kple dame. Dame. Masa. Siam. Siam lɔm. Siam lɔm. Kple dasi amime. Kple anyɔnyɔ. Adema kple kele. Kele. Ademakpɔxɔe. Dzome. Míame yibɔwo míabe wetriawoe nyi wetri woe etɔ̃. Gake mewo gblɔna be alo wogblɔna le míatɔwo gblɔna be. Gaƒoƒo ya me yewo dza ɖu tezã alo yewo dza wu dza. Yewo dza wu dza. Be eƒea ema me le yewo gbɔ vɔ. Yewo dza wu dza. Míawo mí mesena nu ma gɔme egbe ne wole gblɔ be mía tɔgbuiwo wu dza, wowu dza. Wetri ka me wowuna dza? Ne ebli dze bo dzia, ye wowuna dza, woɖena ŋutsu. Ne te dze bo dzia, ye woɖena te ta sɔ wuna dza lo. Nene be nyina ma lo. Ele mía me yibɔ gbɔ le wetri ka me, dzodze me ya alo to tedoxe me ya alo kayo? Ao. Alo siam. Magblɔ be sia siam me. Ye mía tɔgbuiwo wuna dza le. Enyo madzo mayi mía tɔ aƒedo gbɔ. Dasia mi me. Dasia mi me. Yo wuna tedza. Dasia mi me. No wu tedza vɔ yo gba va wuna eblidza. Dasia mi me ye. Ye ba. Mía tɔ adzogidzi. Mía tɔ gblɔ be yo dza wu dza. Yo dza wu dza. Wetri ka me wuna dza le mía gbɔ? Otre me li. Ye ma yɔ sɔfɔ le. Va le yovo gbɔ tɔa. Dzimama de me enyo blidza wu. Enyo blidza wu. Dzimama de ma kɔa. Woma ƒea me. Ye wuna ebli yewo ƒã kɔa. Ye wuna ye be dza. Le masa me. Ɛhɛn. Le mía me yibɔ gbɔ. Ɛhɛn masa me. Fifia le tea. Wowuna blidza dzi va wuna te dza. Ɖo blia edona ŋkɔ ne tea. Blia dona ŋkɔ ne tea. Kɔa makpɔ be nene mía tɔgbuiwo wɔnɛ ma. Elo. Enyo akpe tɔgbokɔ le wetriawo mea ɖe le gblẽ fia be ŋkekea mesuna 20 mesuna 30 pɛpɛ o le míawo mía gbɔ be etona vo alo menyina ɖeka o. Le wetriawo mea ɖe ŋka ɖe dzi be ŋkekewo le eme. Ŋkekewo le eme. Gake ɖo ŋku ŋkeke yawo ne le wetria me. Enyi dzo ɖa, bla ɖa, ku ɖa, yɔ ɖa, fi ɖa, mene ɖa, kɔsi ɖa. Dzo ɖe nyi ŋkeke gbãtɔa? Enyi gbãtɔa le mía gbɔ. Dzo ɖa enyi ŋkeke gbãtɔa. Vɔ ama ŋkeke bugba, azã bugba li ke. Wogba xlẽna asitigbe, agbleveagbe, agbletɔagbe, avetagbe, afanakpɔgbe. Mía eveawo be ŋkeke va zã ema. Ke wokpɔ be mía tɔ mesɔ ama adre o. Ama ade. Ama ade me nyi. Ma biɔ va agbatɔ ɖo ŋku edzi ne mi. Afanakpagbe, asitigbe, agbleveagbe, agbletɔagbe, avetagbe, afanakpagbe lo ema. Menyo tɔ bɔkɔ akpe ma va mía tɔ adzogidzi gbɔ. Le wetriawo mea, tɔ bɔkɔ le na me le nye fia be mía me yibɔ gbɔ mi mehena ŋkeke ama ade be ama adre be ama ade mi xlẽna. Ŋke wɔ be le nene. Mi ne na be le nana, wo va agble ke wo yina, agble va zã wo bona. Ɖo be azã yi gbe wo yina agble, eye wo bui so. Eye wo bui so ya, wo bui so ƒanakagbea, ƒanakagbe ma ye nyo aƒemetsigbe nɔ. Egba yewo la kpɔ aƒenɔwo gba, yewo tsa yewo la kpɔ aƒenɔwo ŋuti gba. Ye nyo ŋkeme nɔ. Wo va agble zã gbe ŋutɔ koe nyo asitigbe. Asitigbe ma ava dze yɔegbe. Eye edze yɔegbea ava dze ŋkeme bla ga agbletɔagbe. Va amewo gblɔ be ebla. Va míawo ebewoa agbletɔagbe. Avetagbe. Vetagbe ma enyo agblegbe ne mía beawo. Kakakaka sɔ yi le ʋewo trɔ dze sevie ŋutɔwo me avetagbe nyo aƒemetsigbe nɔ. Vɔ ye avetagbe ma ye nyo ne míabe be agblezã nuwo. Ye ŋgbe ke avetagbe mi yi agble eya ke ma aƒlakagbe kɔa míaɖi le eme. Egba ya shiti gbe. Nene be le ma. Nuka wɔe amegãxo sɔ ŋkɔ ne azã ɖe be afetagbe? Egɔme nye be ɖe míena wosɔ ŋkɔ nana nye be wo tɔgbi kɔnu yi wowɔna tsã eɖewo lia azã edzi be le. Eɖewo via ne awɔ kɔnu ɖewoa asitigbe. Ne dzo asitigbe dzia ke yi agbletɔa gbe. Vɔ aƒana gomtɔa wotsi wɔnɛ avetagbe ŋke na aƒanakagbe. Ŋke na aƒanakagbe. Ne ŋke aƒanakagbea miaɖu aƒadzimu. Miɖu aƒadzimua ŋkeke tɔ̃a gbe miagba aka ŋke me agbasa. Nene ye na bena wobu ŋkekewo nana elo. Enyo míatɔ aƒe tɔbɔkɔ nuka ŋuti ye mía tɔgbuiwoa wobu ŋkekewo nene o? Wobu ŋkekewo nene ɖe nuka ye wokpɔ alo nuka ye wose ye be zu be nene be ŋkekewo dzi woakpɔe be yewoazɔ ɖo. Enyo akpe nke ŋuti wobu ŋkekea nana le edɔwɔwɔ ŋuti. Edɔ wɔwɔ ŋuti. Gbe ya gbea yewo da wɔ dɔ ya ɖeke. Gbe ya gbea yewo da wɔ dɔ ya ɖeke. Gbe ya gbea yewo da wɔ dɔ ya ɖeke. Ye ŋuti wobu ŋkekea ɖo nana. Si be ɖeke tsɔ nya gblɔe fia nana yi ko be lea ma asitigbea enyina agbleigbe ne mía tɔgbuiwo. Me sia me asitigbea matsi aƒe me o. Nyɔnu, ŋutsu, ɖevivi miayi agble. Ame ke yina adegbea ela yi adegbe. Ame ke yina etɔƒua ela yi tɔƒu. Asitigbea enyi dɔmezã ne mía tɔgbuiwo. Agblevea gbe tsã dɔmezã. Agbletɔa gbe tsã dɔmezã. Avetagbea woyina asi. Nu yiwo keke mi ɖe le agble keke mɔ mea, ne agbeli le sɔ, ete le sɔ, dzente le sɔ. Gbemagbe woyina aveta. Ye woyina aveta. Wosɔna ŋutsua keke wotsa le yi tɔƒo le me lã da ɖi, le yi adegbe le me lã da ɖi. Gbemagbe mi la sɔ nu ayi asi ave sa. Enyi avetagbe. Wa me nye aveta ɖekɛ ɖi nɔ. Asibo gba ɖi na. Wa enye asi gã gama me. Le lua me. Le bɛ. Le eʋetoa me menye Le eʋetoa me. Le míabe ebe abɔbɔ dzagble keke sɔyi kpome keke sevie mɔ keke avetawo va ɖina le gama megbe va si ɖo. Tɔgbe le vi kle ɖe le mɔ tɔ. Fi ma woƒle na amewo va dana ɖo sama. Esclave nya fi ma woƒle na amewo tona. Fi ma woƒle na amewo va dana. Wa le nua bubu mea, wobu azã kaka womegblɔ be ebegbe agbe womegblɔ be agɔ egbe ko be aveta. Avetagbe. Avetagbe. Enyi asia ɖina. Ne miake mi yagble mi tɔ ƒo mi ŋua, gbe ma gbea mi dza sɔe dza asia. Avesa le avetagbe ma me. Evɔ mi sa nua mi gbadza ƒle efã be ŋu. Miaga ƒle nu. Ame sia ame sa si ame sia ame la ƒle nue. Bon gbe ma gbea ame ɖewo dɔnam ne vedzo. Egbe ma afa. Na afa avetagbea. Avetagbea wodɔnam ne afa. Ke ne ame ɖe be yeaxɔ fɛn fia, ne wodze xɔ fan ne kpa aveta. Afa na kpa gbe. Avetagbe. Aveta afa na kpa gbe. Avetagbe ke wogba yɔna be afa na kpa gbe. Avetagbea woƒona ame de na xɔ, wotɔna afa ma dzi. Nke na afa na kpa gbe. Yo ka na afa. Ke ne ame ɖe dze xɔ fɛn fia ye womete ƒui de xɔ le avetagbe kɔa, woɖo la gba nɔ te avetagbe. Ela gba ɖo. Nene mía tɔgbuiwo bu nua ma. Ta gbe ma gbea, afa na kpa gbe ma, ye wowɔna afa be nu. Nyɔnuwo tsã woɖana nu. Asutɔ xɔna su. Nene be nyi la ma. Ye mía tɔgbuiwo bu azã nana dzi sɔ da ɖi. Evɔ eŋgba kasiti gbe kɔa wodzo. Woyi agble. Nene ye wowɔe ma. Ta dɔ dɔwɔwɔ ŋuti wobua azã ɖo. Sɔ da ɖi lo. Nusasa. Woabe vodu dɔwɔwɔ ye ŋuti wobua azã da ɖi ɖo lo. Enyo ŋutɔ bɔkɔ mi mi se ŋkɔ akpe. Ne míakpɔ nu fia klẽ mía me yibɔa le kɔsiɖa me alo yevu gblɔna be semaine. Or 7 jours le semaine, ŋkeke 6 le yevu gbɔ. Mía me yibɔ gbɔ ŋkeke 8 le míaƒe kɔsiɖa me. Le mía ʋeawo gbɔa ŋkeke 8 le kɔsiɖa me. Medzi be mabiɔ nya ɖeka míatɔ adzogidzi. Ŋke wɔ ye aveta si gbe la avetagbe yi woƒona ame de na ye ko la ƒo ame de fã xɔ. Egɔme be avetagbe ma yewo tɔna ʋedu ŋu alo aƒamuwo dzia, ne woyi asia, ye gbãgbɔ le nuƒlegbe agbɔe ma, aƒã, ne aƒã le ŋuti wofia wohlẽ nuwo nɔ woa, ti nɔ nuwo ƒle kakakakaka va nu yiwo maku oa, ne ƒle koklogba da ɖi ne wɔ ŋkeke 5 ko aƒã la wu kokloa. Koklo la kue. Koklo eya la kue. Eye ye wi. Eye la nu wo ƒle kaka si wa avetagbe ma nena mi ƒle koklo kɔa ezã me kɔ mi dɔm. Ŋuteke aƒã la ka wu kɔa omi wɔ wotrɔ na aƒã. Nene ye na bena aƒã be dɔa womeƒlena nugbagbe da ɖi nɛ o. Ne ƒle nugbagbe be ye ŋuti ye ƒle ɖo kɔa ne keke dzidzi ne kɔ ye ŋutɔ sɔ wɔna dɔa ɖi. Nene be le ma. Aveta asi ɖe be nyi edzoa asiwo li gbãgbãgbãgbãgbã va asiwo keke wotsrɔ̃ keke. Vɔ aveta ya kpɔtɔ li. Tsevie kpɔtɔ li. Tsevie kpɔtɔ li. Ekpɔa? Eye bena le ŋke mea mía tɔgbuiwoa wote nu ɖe keke kpɔ tsaƒe te ƒu ɖe edzi. Menye aveta ne do fia no be aveta ma asiwo xo be nyea. Maka ɖe dzi o. Maka dzi o. Vɔa egbea eyi du va lia ɔ me va yi nyi srɔ̃a ne me va ɖe dzo afi ma oa ke ʋu meti gbɔnɔ mɔ kpɔ tsã gbɔnɔ ɖo edu va li tsã vɔ. Du va li kɔa agbetɔ va sugbɔ. Ye ta aveta le afi ma asiwo xo be nyi. Asi xoxo be nyi kɔa le míaƒe egbedukɔnuwo va zã kɔa me nɔ xlẽ su na edzi kaka sɔ yi nɛ. Elo. Enyo akpe tɔbokɔ aveta. Nu ka wɔ mía tɔgbuiwo be fi ma ye ɖo la nye asi o. Nu ka wɔ mía tɔgbuiwo lé be na asi ma. Egba li egbegbe lo. Ne gbedzo eto dzagble ŋuti didi le descente me vi ɖe kɔa le dza kpɔe. Enyi asi ɖe le emiɔ dzi. Ɖusi me nye meka ye ɖusi me nye ma dzi. Ye ma ahɛn. Nu ka wɔ mía tɔgbuiwo sɔ fi ma be asi ye be le nɔ veve ɖe kaka wosɔ wɔ abe ŋkekewo hlẽ nɔ. Ɖo wokpɔe be enyi centre ɖe, enyi dome ɖe. Safi ya netsie na anyi. Le míakpɔ fi. Aƒutawoa míabe fi ya netsie na anyi ɖewo le. Ko mía tɔgbuiwo te va ƒo avea kɔa netsi ko wova do. So etoa godo sɔ yi kaka sɔ yi dzagble mo kekea wozɔ agble me, wozɔ anyigba dzi me. Fia eke me ya. Kɔ afi ma nyi teƒe ɖe ke na ame so kpo me, so dzagble, so abɔbɔ, so logui, so nyamadzi, so kege, so teƒe mɔ kekea agɔya enyi teƒe wo ɖina asi le fi ma. Kɔa egbɔ̃ vana, enyi vana, koklo vana, ahɔnɛwo vana, agbeli, ete, dzẽti, fetri, ademɛ, eƒimemewo, exɔmemewo, adɔmemewo wonɔna afi ma. Yina afi ma ezu asi ne mía tɔgbuiwo so gbe ɖe gbe. Vɔa mi menya efa yiwo ka ɖo be fi be la nya si o. Alo woa ŋutɔ koe sɔe ɖo asi o. Vɔa womeɖo asi tsã ko. Womeɖo asi ko. Ne woɖo asia, ne. Ɖo alegba le asia me. Ko mi nya be wome alegba li. Egba li fifia. Ne wova gbe gba ye ko. Yɔ. Womate ŋu Agbe le ke. Woɖo asi le gba. Vɔ meka anyi be ɖewo li asia le woɖui. Be woa ŋutɔ na anyi bɔ ɖo ɖe yewo ɖui. Ke ŋgɔ wova dzi mía tɔwo megbe o. Mía tɔwo be keke yewo sɔ yina asi ma sã. Keke yewo ƒuna ayi asia eƒle nu agagbɔ gbe ma gbe ke. Wobe fi ma me ɖo kpɔ nyɔnu le ne le nyɔnua dzi sa wobe nyɔnua le nyɔnu den sã ne le nyɔnu dzi kaka gbe ma gbe le dza ayi asia me la ve kpɔ nene be nyɔnue. Sã ezu kɔƒe me bexɔ eli adoboxɔ eli womedona go kpatakpata me sia me ya agble amewo yi tɔƒo be asi ma gbe ma gbe edia kpɔ nɔvi o wosɔ nu ne tugbedziwo bo nu va sae ɛhɛn ɖekadzewo tsã da agble sɔ nu va ame ɖe ya degbe eme xɔ vɛ ame ɖe me kisi va. Wobe fi me nyi godo. Eye wo mia wova do na go. Basantɔa ezã be ɖina. Asia ɖina so wotrɔ gatɔn. Ya veta be ɖina ŋdi ke shigbe ɖeke va le ɖi gba nene. Eɖina so wotrɔ gatɔn gane. Ya sia tɔ na ɖiɖi ka ekpana ezã keve. Ame ɖewo na ame kaka ŋke na. Ame ɖewo nɔ asia me kaka ŋke na fana kpa gbe. Hafi wova yina aƒe me. Meɖina ŋdi ke mo. Be zi ɖeka si ɖina ŋdi ke ga adre ga anyi ma nenea aveta meɖina o. Egba ke dua va ke ta ye wova le ɖi ŋdi ke. Eye kaka va ƒo gawo ne yi fi ma le atɔ amewo kpɔkpɔ. Sãtɔ ya. Ŋtsa me ve sa nu asi ma me kpɔ. Nɔnye ŋlɔna aba sɔ na num. Mesɔ yina aveta ve sana. Gave me dzona le aƒe me. Awo mi woƒlena akpa be mi ve sana le aveta si ma me. Kaɖo ma mo ɖo gblɔ be asiɖigbe ya si ɖi na be aveta si gbea ya si ɖi na be fi ma gbe ma gbea emi ame kpɔkpɔ mi le le dzi kaka ƒe na ɖe alo miakpɔ ame ɖe mi ŋgba do go kpɔa gbɔn gbe mi dza do go. Ya mo ɖo gblɔ be asiɖigbe ya si ɖi na ya si ɖi na asi be ɖi agbodrogo. Nene be le. Ke wa aveta ba si ma menyi miatɔwo be game ba si o tɔgbi tɔgbiwo be ba si. Ba si ye be nyi. Nukpekpe va si vodzuwo va si. O asi o kpe na asi ma me ŋutɔ. Ame le amu dzɔna fi ma. Amewo buna le asi ma me tsã. Sãe ma. Amewo buna. Wodzina va amewo kpɔna o. Amewo buna. Ɖo elɔ̃ va ɖina asia. Vodzuwo va ɖina asia. Menya fi ka amewo so vɔ. Asia va ɖina ha ɖeka gbodo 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 gbodo. Ha ɖeka kɔa egba ka na vi ɖe. Nene ye nyi ma. Wa menyi gbe va si o. Egbe o. Mesɔ. Mi ma te yɔ ƒe akpe ɖeka tsɔ na Simon. Enyo akpe miatɔ aƒedo ŋka wɔ ye ne yi kɔ la kpɔ asi ɖe kpekpe me wosɔna legba dana le asia me. Ŋka legba mɔ wɔna le asia me. Yo alegba ɖe agboŋga yi agboŋga nye alegba. Alegba le yi afi ɖe kpekpe. Asi ɖe kpekpe me. Ne ŋgba ya si mo tsã. Ɛvɔ egbe asi me tɔ mi le gbɔ. Asi ɖe kpekpe me alegba ne tsa sɔ me agba ke le sɔ vea. Ne va si ne xɔ ya la ka agba me na legba. La ka agba me na legba. Tadi le sɔ, bli le sɔ, woku ne kɔ alegba kɔ woku ne kɔ aɖi ni. Mi kologbe sɔ va si ɖe kɔ la kuya kɔ ɖi ni. Ye nye alegba tɔ. Eya si la xɔ. Ekpɔa eya si la xɔ. Aveta ne woaƒo ƒu tso aveta ŋutia asiwo nɔ anyi vɔ asiwo woku kekeŋ. Anyi va aveta ye koe li gbegbe. Fevie va ɖi le da ɖe ave ekpo me agbɔbɔ kaka be dukɔa flawu agɔe mo keke va ɖi na. Esã ne be wole asia dzi kaka si be ku va ɖi si me va dzadza mo si me va dzadza kakakakakaka o nu ke ya leke yewoawɔ ɖo gbe ke gbe woka fã womese nu ɖe kpɔ ko asia gbe ɖo ko wotsu asia wotsuna asia ne ame ɖe srɔ̃ gbɔ ne ŋgba asia me va agba agba ase o ke mɔta kɔ le ati akpa yi dzi tɔ wotsɔ woati wo mɔta akpa yi dzi tsã tɔ woati wo mɔta nyawo nyawo ʋeʋui yiwo va na asia mea eye wometi kpɔ va ƒle oa ɖe kaka zã do le tɔgbuiwo game nyanyawoe ka zã do mu la ke asi la dzaƒoe koe ne va ʋe ta asi ɖe me nyo mía tɔgbui tɔgbuiwo da ɖia aʋeta ekpɔ me srɔ̃ mi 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 matea aku ke ne viɔ ati agblɔ be lekɔ aʋeta nu ɖe be nyo lo kɔa aʋeta si me alegba li asi ɖe kpekpe me kɔ ye na bena asi ɖe kpekpe ko woɖona alegba ɖi na ne ya aka gbame na alegba lo aka gbame ne nene be le ma kɔa makpɔ be nye tɔwo kɔ agblɔ yi dzi ma elo. Eyo akpe tɔwo kɔ le ŋkekewo me le na mi nya be le mía ameyibɔ be kɔsi ɖe me ŋkeke ama de eye míatɔ be ŋkeke ama adre o. Le hlẽwo ne míefia ŋkeke ke nyi ŋkeke tutu gbãtɔ ne mi la hlẽ míabe ŋkeke le kɔsi ɖe me abe mi gblɔ be dzo ɖa bla ɖa ku ɖa yɔ ɖa le yovo gbɔ ma alo lundi mardi kaka sɔ yi dimanche le mía gbɔ ne mía ameyibɔ abe nye nene enye vevi nene maxlẽ míabe ŋkekewo aka dzi matɔ dzi so. Míabe ŋkeke nyi asitigbe. Ŋkeke tutu gbãtɔ. Tutu gbã. Enye asitigbe. Evegɔa enyi agblevea gbe. Etɔgɔa enyi agbletɔa gbe. Ene be tɔ dzi ma. Asitigbe, agblevea gbe, agbletɔa gbe, avetagbe, afanakpagbe. Egba tɔ dzi asitigbe ke. Nene be le ma. Enyo ke ŋkpɔ be ŋkeke amade Amade koe. Ewe Asitigbe, asitigbe, agblevea gbe, agblevea gbe, agbletɔa gbe, agbletɔa gbe, avetagbe, avetagbe, afanakpagbe. afanakpagbe. Evɔ. Egba yi asitigbe. Eva. Ye ŋutɔ gba nyi na amade ŋkua ewɔ be ŋkeke amatɔ nɔ. Amatɔ ye. Amatɔ. Ade asia ɖina. Ade ahan. Ŋkeke ŋutɔ keke nyi na amatɔ. Ee. Wa na ade goa va Ee. ye kpe na ya sia ɖina. Ee. Ye na ye woxlẽ be nyi na ŋkeke Ade. amadea. Ee. Ahan. Le Asia ŋkeke ade adewo ade ɖina. ade ade wo ɖina. Ne woɖi ŋkeke ade agbe ŋkeke amade. Nana ye wobui va. Le mía eveawo gbɔ. Eveawo me va. Wa ne mi xlẽa mi kpɔ be amatɔ ye. Amatɔ ye. Ke ŋgbɔ be la gba dzia egba amade goa gbe. Ee, va gba dzi. Enu ɖewo la gba wola ŋutɔ xlẽ amade goa kpe hafi ye be la dzi. Ba dzi. Abe ebe asitugbe tɔna dzi. Asitugbea ɖe asi abe alo asitugbe ke mi gblɔna ŋkeke ka me nyo. Oye mi ma te gblɔ be dzo ɖa alo bla ɖa alo ku ɖɔ. Ele No se be dzi la. vi ɖe asitugbea ɖe wola te ɖo ŋkɔ ɖe nɛ. Ŋkɔ le si woɖo nɛ. No dzi vi ɖe asitugbea ŋkɔ ka la te yɔ. Woɖo na asitugbe ŋutɔ ne ɖevia tɔ Ebe tse. mi se no yɔna me ɖo be asitugbe. Ŋkɔ bu ɖeke ŋgba le. Wola ɖo aƒe fa nɛ. Aƒe fa. Aƒe aƒea fa. Woɖo nɛ nɛ. Ŋkɔ li gbãgbãgbã woɖo na. Ewɔ be míatɔ adzogidzi ŋkɔ ɖo la nɔ sia lo. Ŋkɔ li. Ŋkɔ kae wola te ŋu ɖo ne eviwo dze asitugbe? Fifia ɖe wova le gbe nya ŋkɔe. Evɔ gake egbea mi le mía tɔgbuiwo be game. Ele sã gaƒoƒo yi ke le dzi vi kple yeƒe ŋkɔ. Ekpɔa alo vi yi do ŋƒo nɔ wosrɔ̃na yeƒe ŋkɔ be aƒe le te. O yi be aƒe le te nɛ lo. Ema ya ŋkpɔ be enya be ŋkɔe fifia asitugbea ɖe. Asitigbe. Ne wodzi vi asitugbea ŋkɔ li wosɔna nɛ. O ŋkɔ li. Woyɔna ame ɖewo mi se be asitugbe. Woayɔe be asitigbe. Aƒefa. Enuwo keke ya enyo wɔsɔsɔ de ɖewo li ava yi nyame. Enyame ŋkɔ me. Ewo dzina vi gbɔ egbe vɔ eva sɔna nya be ŋkɔ. Enya be ŋkɔ nɛ. Wo sɔ nya ŋkɔ nɛ aƒe le te aƒe ƒã aƒea ƒã o yi be aƒea ƒã lo. Yi va ƒe le te ekutrɔ mu. Fifia ye yevu me ŋkɔ sɔsɔ wova li. Sam mia ŋkɔ eye na be anewɔtɔa tɔgbi ŋkɔ xoxo ke le wo sia. Yi koe nyo Woabe ŋkɔwo. Eye nye woawo ŋkɔ. Vɔa vɔ yevu me ŋkɔ le wo si gake vɔa le ase nya bena kame ya newɔmetɔ be. Enyo, madzo tɔgbo kɔ gbɔ. Le le gblɔ tɔgbo kɔ le be eviwo dzi asitugbea. Mi se nɔ yɔna mo ɖewo le fia be asitugbe aƒe fa. Nke wo la dzi vi gbɔ egbe la ɖo ŋkɔ ɖe aƒe fɔ. Aƒe afɛ. Ne gbanyi ŋutsu tsã dzia woayɔe be aƒe afɛ. Aƒe le te. Ye miatɔ aƒe do gblɔ zã. Aƒe fa, aƒe le te. Evɔ ke ɖo mo nana mi be ɖeviwo ɖo na ŋkɔ na aƒe le tea. Ne woatɔ ŋgba li oa. Ye woyɔna be aƒe le te alo wogblɔ be etɔa do ebe fu kɔa ye ve tso. Ye woyɔna be aƒe le tea. Alo ne ewo ŋutsu le ɖikaka ko le do fu tutugbɔ dzivi tutugbɔ nɔ la yɔ be aƒe le te. Alo ye nye ɖo asitugbe le nyi ŋkeke tutugbɔ le vegbea me. Ma be enya ŋkɔ le ŋkekeɔ si woyɔna. Ɖeke le gblɔ ma tsa itsa le teƒe. Wogba gblɔ ne tsa na. Ne le do fu da ɖi alo ŋutsua do fu fia kokua no dzi ɖeviawo yɔna be aƒe le te. Ele se ma. Woyɔnɛ be aƒe le te. Wogba yɔnɛ be aƒe afã. Woavi nyɔnu ɖewo no le dzi vi kaka ŋutsu ɖewo no le dzi vi kakakaka womekpɔ vi dzidzi mo. No dzi via ŋutsu yɔyɔnɛ be aƒe le te. Egɔme be ame dza lé aƒea da ɖia. Ye ma. Ye ma va. Ne nyi nyɔnuvia gblɔ aƒea fa ne wɔ. Fifia ŋutsuviwo la nɔ aƒea me va ne. Nyɔnu be aƒea fa. Anya ba me ma dzi vi do kpo. Ye be va dzi vi tutu gbã. Ye be ɖo ŋkɔ ma nɛ. Ekpɔa eze. Meto mɔ ɖeka o. Asisagbe, asitugbe, enua nyo. Ŋkɔa ɖo. Enua nyo. Ŋkɔawoe mɔ. Míaƒe ŋkɔ hotegbe, holɔgbe, hotɔɖufia. Enye be asitugbeviwo mɔ. Hotɔɖufia. Ŋkɔ li woɖona kpatakpatakpatakpata le ŋkeke ɖe kpekpe kple yiva sã dzi. Ele kpɔ ma. Ɖe kpekpe. Zɔ nyuie. Zɔ nyuie. Zɔ blewu. Ne enu akpe ŋkpɔ be asitugbetɔ le mitɔ asi eve le dzi. Ne mi dzo mi yi agble ve agbe ale. Nke wo me zã wo me gblɔ be agble tutu gbãgbɔ. Wodzo kɔ be agble ve agbe. Asitigbe nyi tutu gbã. Enyi tutu gbã. Me gblɔ no we. Be asitigbe nyi tutu gbã ye dzi wotɔ ŋu tso. Keŋke wo agble ve agbe. Ɖo gbe ma gbe wo ya agble ma. Asitugbe wo ya agble. Yo ya agblea. Ye na wo gblɔ be asitigbe. Ne ŋgbake wo la gbe agble ke. Enye agble ve agbe. Ne ŋgbake wo gbadza yi ke agble tɔn agbe. Enegoe le nye aveta gbe. Enye aveta. Mi ŋlɔ ŋkaka ŋkeke tɔn. Enu la tsi kɔ ne mi kpoe. Le ya degbe ŋkeke tɔn la trɔ gbɔ va aƒe kpoe. Le kpɔ la, wome yina ame ɖewo yina degbea, wome gbɔna gbe ma gbe o. Woyina degbea, wome gblɔna gbe ma gbe o. Ame ɖewo wɔna ŋkeke eve, ŋkeke tɔn hafi va gbɔna va na. Ame ɖewo wɔna kɔsiɖa ɖeka hafi va gbɔna va na. Woatsɔ wɔna azã hlẽ be yi dzo asiti gbe yi dzo ya, yi adegbe ya. La ganɔ kpɔ kakakakaka hã. Ne gba va ɖo asiti gbea la te gbɔ fa. Ele kpɔ ma. Ɛhɛn. Nana ye woxlẽna ŋkekea ma. Ye na wobe asiti gbe, agblevea gbe, agbletɔa gbe, aveta gbe, afanakpa gbe. Ele kpɔ ma. Fanakpa gbea kɔa, ame sia ame tsina aƒe me. Wotsa nya be ne yi sogba yi fia, yakpɔ yi nɔvia. Yi sogba yi yina gã gbɔa, yi la kpe le aƒe me. Eyi tɔƒu o, le ya agble o, le ya nake gbo o, le ya degbo o. Afanakpa gbea la gbɔ akpoe. Wotsa la gbɔ va aƒea me. Ava kpɔ xɔtoa nu hafi agba trɔ yi agblea me. Nɔ amewo sã wotsina agble dzi ye. Wowɔna agblexɔ be tsina agblea dzi. Ne megbɔ afanakpa gbea fia evegɔa la gbɔ kpoe. Nene va nɔ sã ma. Wo tsi na agblexɔ me. Ta fɔna kpagbea, ne yi va aƒea mea, yi la kpɔ yina gã vevia. O yi la kpɔ tɔgbo kɔa. O yi la kpɔ ame ya. Gbɔgbɔ wɔ fã wa. Gbɔgbɔ wɔ fã. Ele kpɔ ma. O gbe ma gbea, yi la va kpɔ yi nɔvia le aƒe me. Eve ɖi asitsa gbɔ ma. Ne la, ewɔ la nɔ zia me koe. Ne la nɔ fi ma koe. Wogblɔ ne mi tsa be, eh, nyawo. Be aveta wotu na te lisa. Ete. Fi ma mɔ te nɔe ma. Mama te. Mama te. Fi ma ke wotu na wɔ ɖoe ma. Wa gaƒoƒo eme wɔ be míabe mɔ te ya ŋutɔ meli o. Meli o. Ye nyi mama te. Ɛhɛn. Wobe aveta wotu na ɖo sa. Wotu na ete ɖo. Fi ma le ga ya ve tso ɔtsa sɔgbɔ lo. Aveta ye lo. Yotu fi ma mɔ te ya le ma lo. Wɔ ame ke kpɔ ga ewo la va ɖoe na le aƒe me. Wɔ ama tsa ŋde be nyi ga wa me. Ema. Kɔa nu ɖoko ŋutɔ la dzi ekpeɔ kɔa. Oh, la wu amu. Ame la ku. Ɔmɔ dzi ɖe ko wɔlɔ. Ne nye tɔ me yi avea me me be dzi nuwo ko. Aɖo mako le woatu na mo aɖe. Le da kpea. Itsa mu ke be nye me yi ko so ɖa te ko kpɔ ne ɖe. Enyo agba mi ma nɔ kpɔ tɔa. Enyo abi akpɛ tɔe aɖui gbogbo ɖe. Enu ve nyi Mawu tsa o. Mama tea. Mama tea. Wo fɔ ne na le dume ye. Wo kpɔ ne na le to me ye. Wo kpɔ ne na le ave me ye. Menyi nu ve nyi o tsa ne sɔ kpe ɖe ko la kpɔ. Enyoa wo la kpe ŋutɔ ye. Enu ve nyi Mawu tsa wɔna na ne mía me yibɔ. Yewo tsona kaka gama me. No ame ɖewo to ne le to ma trɔ tsoe le etea dzi ye va me nyi ɖe. Hafi ame ɖewo tsonɛ le tea dzi zi ɖeka. Fi ma ye mɔ nɔ gama me ma. Ye wotsa abe ame sia me yi aveta lo, me yi wɔtsuƒe lo, me yi aveta lo, me yi ŋpleƒe lo. Nene ve nyi ma lo. Ta aveta nyi du ɖea asi ma, asia ye wosɔ ŋkɔ be aveta. Ye ma va le ŋkɔ edu asi. Asi ma ye wosɔ ŋkɔ na be aveta. Ye ma wova sɔsɔ ne dua. Wotsa le azeta kpoe la. Le azeta gbe ma gbe le fi ma la. Ma ŋkɔ gɔme ma la. Wobe gaƒoƒo ma me ne ɖetugbiwo alo ɖekakpuiwo alo mía nɔwo ƒle avɔ yeyea, fi ma wotanɛ va nɛ. Ah. Asigbe la ɖo atsɔe. Eh. Asigbe la ɖo atsɔe asi. Míanɔ mía mamɔ me míanɔ míagblɔ. Mía mamɔ ŋutɔwoe ɖi asi ma koŋ. Lo míanɔ game asi va gbã gbe vɔ. Lo nya nɔnye to nya be sentrewa xoxoa ya yewo va sana asi ɖo. Ne yewo me yi aveta wa yewo va yina sentrewa xoxoa le asi gã efiɔ teƒea tsã fi ke wosɔ ɖo asivi me. Asivi me nye asi gãtɔ. Fi ma ye asia ŋutɔ gba ɖi va. Asivi me. Fi ke wosɔ ɖo gara fia. Fi ma nye asia ma. Fi ma ye sentrewo asi me wogblɔ na ma. Wogagblɔ ablɔɖe si me. Sentrewo asi. Ne le yaveta, asi ma ko la gava ɖi. Asi ɖeke megali o. Asi ɖeke megali o. Enyo míadzo le fi ma, míatɔ gbɔ va wetrewo dzi, wobe dzo dze ye tɔ na dzi tutugbã. Alo míate ŋu wohlẽnɛ le keke dua me alo dzo dze tɔ. Dzo dze. Dzo dze aɖe wetre ka ve nyi ne míame yibɔwo. Mi ke míame yibɔ le nudodo me alo nudodo be wetre ya, akuɖiɖi be wetre ya alo nuka dzo dzea hlẽna va na ne mí. Medzi be wò ŋutɔ agblɔe ɖeka eve ne masɔ ɖo ɖa. Wo ke ɖe ɖa tɔ nye ye wònyi ya ɖe. Enyo ke matɔ ɖo ɖa. Sɔ yi gbɔ. Míatɔ adzogidi. Tɔ ye kpɔ teƒe do ŋgɔ. Dzodze aɖe. Enudodo be game ya. Zodze woyɔna ɖe wogblɔna be zodze alo fafa be game ya alo gaƒoƒo ka me be nyi ne mía tɔgbuiwo. Dzodzea. Dzodzea me ye edze ƒea gɔme ma. Mía tɔgbuiwo be ƒea gɔme. Womedona nu gaƒoƒo ma me o. Ne dzodzea va vɔa, kaka dzinu woame etɔ̃. Ne dzi dza, ne ame yi le wɔ be yeawɔ kaba ne kaka yeava wu dza blima la, aƒu. Ne ewu dza kɔa, yeate anɔ ewɔtu ma ye le edzi ŋutɔ ma me ye le aƒã bli. Edzi. Dzimene gbɔa ye nyo nudowi koko. Ye nyo blidowi. Ekpɔa, nudoe dzimene gɔme kaka abe dzime me adea kɔbɔ ye nyo dzawo wu game. Enyo matrɔ gbɔ va ŋgbedome vi ɖe ewɔ be meƒo du ka dzo dzia le mía tɔgbuiwo gbɔ ƒe wetri ame evegɔ̃ eye ewɔ be ƒe wetri ame evegɔ̃ ye me yɔ wetria tɔa etɔna gɔme sona dzove dzi. Dzove. Dzovea ɖe leke be le ɖo? Dzove dzove esi medzana o. Ne woɖu ƒe vɔa esi te dzana. Ye woyɔna be atitaklɔsi. Woyɔna be atitaklɔsi. Ye ame ɖeke mawɔ keŋ. Ezo dze de woma gblɔ la. Ne tsi ɖe gbadza gamea egbeku miɔna. Ne gbe mo miɔa game miazi wɔn. Tɔkusu ɖe va bena le dzinutɔgɔa me ya egbeku wɔwo kpana. Tsafi miava tɔ nuŋɔŋlɔ gamea ne mi ŋlɔ nua magbatea ɖo gbe ne mi sugbɔ. Elo. Enyo le dzove be gaƒoƒo me wodzina vi ɖo woɖo ŋkɔ ke woate ame yi ne dzi vi dzove be gamea ŋkɔ ke woate yɔ ne ɖeviɔ. Ba ŋkɔ ɖo li gbe mi sena enyo nam dzinye fa ŋkɔ ɖo woatsɔ ɖo ŋkɔ ɖe abe leke ke yevowo be calendrier wole gbea alo wodzi ɖevi ɖe dzove be game woate yɔ ŋkɔ ɖe kpekpe nɛ. Tɔbokɔ. Enyo. Le gamɔ mea, nke ne dzɔ wodzi via ye woɖona ŋkɔ ɖe via. Mía tɔgbuiwoa. Nɔnɔme ke wodzi ɖevia ɖoa, ye be ŋkɔ woɖona ne ɖevia. Mi gblɔ fia be dzove. Dzove be gamea, etsi medzana o. Woɖo ŋkɔ ne ɖevi ɖe le fi ma be mitɔ nya. Etsi medzana o le dzove be game. Ne wodzi vi gama mea, leke gaƒoƒoa le ɖoa, woyɔ be ŋkɔwo la sɔ nɛ. Mi le kpɔ ma. Ye ma le gblɔ fia be mitrɔ mu nya. Mitrɔ ma nya. Mi kpɔ ma. Wola te sɔ ŋkɔ ma nɛ. Ɖevia fa le gama me. Ba wola gate va sɔ ŋkɔ ma nɛ le wo tribu tsã me fa. E dépend nu ya ne dzɔ ye wodzi. Nke ne dzɔa. Nke ne dzɔa. Edzi wosɔ na ŋkɔ ne ɖevia ɖo. Ɖeko dzi ɖevia ɖo. Ɖeko kpɔ ɖevia be dzidzi ɖoa. Edzi wosɔ na ŋkɔ nɛ ɖo. Ye ma gblɔ. Sigbe efa tsã fia nenea, ne efa ƒemevia ŋkɔ li wola sɔ nɛ. Ke gaƒoƒoa me ne fa le aƒe ɖe me, eye ezo le aƒea me, gbodo zo le aƒea me, ŋkɔ li wola sɔ nɛ. Wola sɔ nɛ ɖevia. Ŋkɔ li wobiɔna fa. Ŋkɔ ka yewo sɔ nɛ? Wo be nene ŋutɔ sã no dzi via, wokana fa ze kɔ biɔna fa be ŋkɔ ke ya sɔ nɛ ɖevia ye bava ɖo ta. Wo be nene ŋutɔ wɔna nɔ. Efa ɖena ŋkɔ. Sigbe míawo nene, nene be le. Wola sɔ fa ŋkɔ nɔ. Yovo ŋkɔe va le bu ŋkɔ ɖo ne míawoea. Egbe ŋkɔ le Charles, Jacques. Oo, yi tsa vodzu ŋkɔ be nyi nɔ lo. Nawa. Yo vodzu ŋkɔ, yovo vodzu ŋkɔ ye. Vodzu ŋkɔ ye be nyi. Ŋkɔ le fi ma c'est Achille. Be tɔ mo vodzu ŋkɔ. Vodzu ŋkɔ be nyi. Esprit ŋkɔ ye. Menyi ŋkɔ gbalo ko be nyi o ɖe. Ele si gbe ɖeke míatsa efa tɔ le nene alo etrɔ tɔ le nene alo tsaba tɔ le nene. Nene be le ma. Watsa vodzu ŋkɔ be nyi no woe. Menyi ŋkɔ ko be nyi wo sɔ ko ɖe. Míawo míabe ŋkɔ sɔsɔ ko nyi adzovi, ablavi, akuvi, azã ke gbe wodzi amea. Ya ye ma. Ye mi nya be azã ma gbe wodzi. Ye be ŋkɔ ma woɖo da ɖi. Ne wo biɔ fa, fa be o, mi sɔ aƒea me nyo nɛ. Mi sɔ fa tsuma nɛ. Mi sɔ afã shi me nɛ. Mi sɔ afã le te. Mi sɔ alugba. Mi sɔ afã tsutse. O, edɛ dzɔe. Mi sɔ dan shi nɛ. Dan ɖe ŋkɔ, dan ɖe mɔ, dan su, dan tonyawo, dan gbɔ, lisasi. Ane dan dzɔ ame tsɔ la te sɔ lisasi. Wo be efɛn egblɔ me la sɔ aɖe ŋkɔ ma. Gaƒoƒo wa me. Ɖeke ɖevia dzɔ aloa wonya vɔ. Yi be ŋkɔ sɔgbe le nɛ. Edzi sɔgbe ve le. Ye be tse nɛ. Va hafi ame ɖoa dɔmezui tsa ŋkɔ li wosɔna. Kutɔglo. Eku wui vɔ. Ne ɖo ŋkɔ va ne viwò be ku wui vɔa ɖe nyo sia. Tsɛ de. Oh. Ɖevi ma ke la yɔ be tsiwo de alo tsi hã eku bali me be nya ku me be nya le gblɔe. Ku li wo. Ku dame nu. Ele kpɔ ma. Anya be ame ma dzi dzikui dzukui. Kafi va dzi vi. Kafi va dzi via. Alo tɔ nye me nana me la hã. Le ame gbe vi dzi be kuku nɛ kɔa. Eɖo asɔ nya ŋkɔ mɔ ne. Ɖevia. Ɖevia kpɔe. Ame ɖewo be nya le tasi. Eku ɖu vɔ. Eku ɖu vɔ. Eku tɔ eku zãwu. Eku zãwu ye ŋuti. Ekple tɔ mɔ. Enya ŋkɔ mɔa dzikui me ŋkɔe. Ya dzikui amea dzi vi kuku. Oh egba la ku. Oh eya la gba kua. Agba ku ne ya. Vi ɖewo ŋutɔ wodzi nɛ wosɔe be dana kɔkɔli ta ame la be kɔkɔe. Esɔ be woyɔe be kɔkɔli. Woyɔe be kɔkɔli. Eyi tsa gba ye ne no fɛ da kɔkɔli dzi zi ɖeka. Woli ko le dzikui ŋkɔa ɖewo sugbɔ. Le míame tɔgbuiwoa enya ŋkɔa nu ɖe ŋuti wosrɔ̃na ŋkɔa ɖo na. Nu ɖe ŋuti wosrɔ̃na ŋkɔa ɖo na. Matia ne kɔ akpa ŋkɔ be lekeleke o. Nu yi ne dzɔa ye ŋkɔ wosrɔ̃na. Le aƒã godzi mɔa aƒã le yi ke eƒu le vinɔa si eye be kpe fu ɖo mi trɔ le ŋuti kekekeke aƒã la to fi aƒã la to fi kaka tse va nyɔ ame ma dzi la o aƒã to nyawo. O aƒã to na nyawo le nu yiwo aƒã gblɔ yiwo xia yiwo kpɔ ta nɛ. Ye nye aƒã to nyawo. Aƒã na ŋkɔ yi lo kple tɔ mu nene ye mía tɔgbuiwo srɔ̃ na ma elo. Enu akpe ne mi dzo le dzove dzi ŋka dzi be mi dzo le dzove dzi mi va yi dzodze. Ɛhɛn ele nyi míame yibɔ be wetri vegɔa. Wetri tɔ̃gɔa ele nyi tedoxe. Tedoxe aɖe wetri ka ye tɔ kɔ tsi dzadza be wetri ya, enudodo be wetri ya alo kuɖiɖi be wetri ya alo gblɔna be zodzi be wetri ya. Wetri ka ye nyi? Tedoxea ŋɔŋlɔ be wetri etsi dza vɔ. Amewo tɔ wo gbeku nɔ evɔ anyigba fa egbekuto. Tsotso gbãtɔ ato. Egbekuto. Eye amewo ko do ŋgɔa wote ƒãna nu ma fa. Afa bli. Ɛɛ. Ate ƒã yi gã me tsa. Ɛɛ woƒãnɛ. Hafi mi va ge dzena ame nea me. Na amewo na gbe ne tsi te dza ɖo ɖoɖo ŋkɔa ebli ma wɔna. Ne tsi medza ɖe ɖoɖo me oa efiɔna. Hafi enea mea ye ebli ŋutɔ va yina. Enea ne le nye afɔ fia. Enye afɔ fia. Evɔ etsi bu na afɔwo. Ye ezu etsi enea dze atɔa me. Etsi maganɔ kpɔ ame va fɔ ahun tsa dza ɖe agamɔ me. Ɛhɛn enye afɔ fia. Ele kpɔ ma. Tedoxea enye nuŋlɔwui. Míawo agbe veviwo ke mi se be tedoxe kpa mi xɔ se be game wonɔ te dom. Oo, o me te wo dodom o. Enyi nuŋlɔwui ŋutɔ agble me sia me etsi kpo dze agble me vɔ. Wale ya wa agble le nya ɖeke meli mía tɔgbuiwo game o. Wale be ya wa agble le nya meli o. Me sia me ɖina le aƒe me awɔ yi be dɔwo akpɔ nuwo gbɔ. Amewo yina mɔkeke wodzona le kɔƒea va aƒe dome. Amewo dzona le aƒe domea ayi kɔƒe. Ame ɖewo dzona be tsina woava gble dzi akpɔ mɔ aɖi sa ayi woa nɔviwo gbɔ. Wale be ya ye wonyana gbe ne lã. Woléna exɔwo, efiwo, kishi wale be wonyana gbea. Enyi dzodze. Ye wonyana gbe. Nɔ avea me gba do sugbɔn. Eya mi le tedoxe me o, sɔ le yi afɔfi. Aha, tedoxe ye koe ya. Tedoxea tsã ye koe me ma. Ye nyi ŋumlɔwui. Ye kplɔna dzodzea ɖo. Dzodzea ɖo. Ye nyi ŋumlɔwui. Vɔ ye woŋlɔna egbeku ŋutɔ. Amewo ŋlɔna nu le wotri etɔ̃a me. Míabe wotri etɔ̃a me. Vɔa menyi mars me be nyo. Enɔna yovo míabe be wotrɔ ele dodome ne yovo be wotria ye. Ele dodome. Ta ele dodome ne ye. Eɖe va ɖo ɖe me. Eɖe tsã ɖo ɖe me. Eɖe tsã ɖo ɖe me ye. Nene míabe wotria le ma. Enyo ke tɔ bo kɔma dzo le gbɔ ma wa míatɔ aƒedo gbɔe míatɔ le wetria mea nke ne mi dzo le afɔfie me mi le dame. Dame be wetria wetri ka be nyo etsi dzadza be wetria nudodo be wetri ekuɖiɖi be wetria. Oh, dame ma tsã etsi dzana. Tse ƒe ɖewo me eƒe be tɔtrɔ koe. Ƒe ɖewo me lia etsi la ɖi ku kakakakaka tse vi ava ɖe ŋke me kɔa ava ɖe nu kɔa nene be le ma. Eye na be agblea míate ŋu gblɔ be agbledela lãtɔe. Ame la ado ŋkɔ aƒã bli ma via vɔa ne kpɔm va ɖi yi ekɔkɔ me vɔa ame ma zu nyala. Ne ƒe yi me ne ku be yeaɖi kɔa bli me ya fiɔ na. Ye ma tɔ bu kɔ agblɔ fia. Bli me ya fiɔ na. Ke ma kɔ agudui agba ƒã ɖe bo. Nene be le ma. Etea ne etsi ŋkɔ gbegbe dza kɔa eyawo kpoƒulawo ƒuna kpo nɛ. Wodena etea le kpo me. Kakaka ana ablimumu me kɔa etea mi wɔ. Kɔma kpɔ wo nene. Ŋkpɔ be ne mi dzo le dame mi le masa. Masa wetri ka he tsã nyo. Masa yi ko me. Masa ne tɔbokɔ. Tɔbokɔ masa ɖe nke dzɔ. Masa ebli dze bodzi. Masa ebli le bodzi. Ebli do agbogbo le masa me. Ye nyi yovowo be dzinu amade. Ebli dze bodzi. Ye nyi míadza be dzinu amade. Vɔa mesɔ ku yovotɔ me le gblɔ nɛ. Eke le ŋuti. Ele kpɔ ma. Ɛhɛn. Masa ebli le bodzi. Siam ebli le bodzi. Lɔm wotɔ ebli ɖe. Ye le nyi yovowo be juillet. Juillet ko gblɔ. Ɛhɛn vɔ dzawuwu dze gɔme. Ame ɖewo wuna dza le Sialɔm. Ame ɖewo wuna dza le Siam. Siam ku lɔma eye me wuna dza ɖo. Kame wuna tedza. Ebli. Ebli alo ebli ko wuna. Ebli. Ebli dza wuna. Me wuna mɔlu ya be dza. Awo. Mɔlua yovowo sɔe va. Eblia tsã yovowo ke sɔe va ɖo. Gake ƒo nyi na tɔgbuiwo wuna ƒo dza o. Ete ŋutɔ. Ete. Ye nyi mía tɔ koŋ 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 koŋ. Ete. Ye nyi mía tɔ. Eli. Ye nyi mía tɔ. Eƒo. Ye nyi mía tɔ. Eya bli dza ye nyi dza ye wuna gbã. Ne womewu dza o, ye eblia to bodzi wotɔ gbigba nu ɖe la te. Numɔ be dza wu ava bu. Eli. Ƒuƒo be dza eva bu. Wakablo wu na ƒo dza gbe. Gbɔ miɔ mi dzo agbɔ mi gbɔ va be. Ne o mia ame gbɔ mi nyi. Ne mia tɔgbi mewu bli dza o, ye bli ya to aɖe mi la te ɖui fa. Amewo ɖunɛ. Nke wɔ ye wowu na dza o? Edza wu wa gɔme sese. Mawu ɖo menyi nu ya ɖeka ŋuti ko wowu na dza lo, me bli ko ŋuti wowu na. Wowu na te tsã dza lo. Menya be wowu na ene dza lo. Wowu na ene dza lo. Ema ŋutɔ nyi be ebese ŋutɔ tsã ye. Kɔa mi na ƒo ɖo vɔ megblɔ be aha ye mewu dza o, ye ma ɖu bli o. Ŋka ŋuti be le nene? Efa le ame ma si. Ke efa ye vava ye amewo va tɔ dza wu wo. Efa le ame ma si. Efa ya be ne nua c'est-à-dire enu ve nyi li xoxo. Ne le gbe da agble kɔa ɖe. Do. Mekpɔe le tɔnye gbɔ, nu ke le kpɔ ye wogblɔna. Tɔnye ne ƒã azi ŋutɔ tsã, ne ɖe azia, ekuna azia ta ava kɔ le alegba be akɔme alo mɔzekui tɔm gaɖo me elabe misɔ azia miekpe mɔzekui lo be yewo ɖe ŋuta ne Mawu. Gamea tɔnyawo mi wɔna ma nya mi se dzeti ŋutɔ egba wɔna dzeti tɔ alo mi ƒona kpo ɖe aƒo kpo ɖe le mɔzeklia ŋu asɔ ŋutsua akɔ dzi le agblea ƒe akpa ɖeka. Menyi eblitɔ ɖeka yi ko wowɔnɔ. Ele kpɔ ma va mi va basé ɖe eblia dzi. Mi dzo va sɔ nu ke da ɖe ebli ku ete dzi. Ebli ku te. Edzi mi va sɔ. O yi nu ya mi ɖuna. Eye mi le ɖu kaba kaba. Ye na. Ye na na kpɔ ne amewo da agblea woɖe yebese tutu ma wove kɔ ne alegba kɔme. Fetri ŋutɔ tsã ne alegba ke gbe sɔ le agblea to alo le miabe kɔme kɔa ne gbe sɔ ŋkua va kɔa ane nana mía tɔgbuiwo wɔe ma. Nana yewo wɔe ma. Alo le sɔ ma gbɔ va kpeme le da sɔe ya shi me kɔa aɖe ta na alegba. Tutugba tutugba koe be yi kpɔ agble. Ne alegba me va le aƒea me wa. Asɔe ne mɔzekli. Ena malo gbegbe wa mɔzekli ko wɔnɛ ɖo. Eƒua tsã wɔnɛ akɔ mɔzekli nu. Elia tsã wɔnɛ ana mɔzekli nu. Ele kpɔ ma. Ta la sɔe asɔ yi ne alegba alo mɔzekli be Mawu ne xɔ ƒe ya mea yi kpɔ agble ŋkuvi ɖe ƒe ɖe abia ɖe ne gbawu nana lo. Wɔame ke le subɔsubɔ ɖe mea aɖi asɔ nu asɔ yi ne subɔsubɔa. Amewo yina have kui. Amewo ko vi xɔ agble le have. Ne ŋutsu ke wogbe ɖe kɔa woɖenɛ. Kusi ɖeka, agbeli yo, dzeti yo, ebli yo, ete yo, wosɔ yina havea. Ele kpɔ ma. Have tsɛ gba nyi vodzu ke nyi vodzu xoxoxoxo li. Wove xɔna agble le fi ma va dena. Ŋke le gbe de le agblea kɔa la ɖi kpo ibe ta kaka la sɔ yi. Zi ɖeka. Enyi dzawua. Ele kpɔ ma. Nana ye wɔnɛ ma. Be ne le do ŋutsu ɖe kpekpe eta eɖo la ɖi ne Mawu Yehowa. Wotɔ ho nɔ lo. Nene mía tɔgbuiwo da ɖi. Va mi va sɔ va tɔ te ɖe ebli ku te dzi. Ne wo ame ke le xɔ fa. Ne eƒea su kɔa wowu eƒea su kɔa aɖe blia. Ava wu dza ne efa. Aƒle tea mía mi gba te do be o. O te ŋgba le be o. Emɔ ŋgba li. Hɛn la aƒle tea ava wu dza ne efa. Vedu yɔ sese yɔ keke le aƒea mea. Nu yɔ mi sena asɔ mɔ ava wu dza ne. Mía mi wu na ƒu dza tsã. Mía ƒua mi gba kpɔtɔ le wɔe. Ave wu dza na ƒu ave ne nuɖuɖua. Eƒo. Mil. Mi gba wɔnɛ. Mi ɖana yi tsã ana vodzu ɖo. Ele kpɔ ma. Ɛhɛn. Mi ɖana tea tsã aɖa blia tsã. Nana mi wɔnɛ ama. Be ŋutsu to lo. Mi ɖe ta o. Mi gbana ne kɔna ɖewo dzi. Be a eƒe su. Mi ɖe ŋutsu ta. Ƒe ɖea mea ne va gba sugbɔ wu ɖeka agble ŋutsu va wɔ lo. Nana ye mía tɔgbuiwo ɖo nua anyie ma. Ne ŋutsu ɖe kpekpe to aɖe ta ne Mawu Yehowa hotɔ honɔ. Nusesewo ye koe nye míabe Mawu ɖeke lo. Enyo tɔbɔkɔ akpe nɔvi veve to ɖo la nyo mi le ɖo nuwu ne míabe gbe vɔwɔna. Vɔ gake ma ɖe mɔ ye wola ƒo nya ta. Míadzo ya ƒo ƒia godo mía nɔvia atse ele zi asi le nu míadzo ye gbɔ aha vivi ɖe le si va sɔ ɖo ɖa mi. Míase lo. Aujourd'hui, dans le calendrier africain, nous sommes. Nous sommes le 27 05 132, le troisième jour de la septième semaine du mois. du mois, le 39e jour de l'an 1032. Dans notre saison, un peu de pluie et un peu de sécheresse. Dans le calendrier grégorien, ils sont le mardi 09 02 2021, le deuxième jour de la semaine et le 40e jour de l'année 2021. Ils sont dans la saison d'hiver. Pour tous mes frères et sœurs, que vive la reconnaissance africaine. C'est-à-dire, date ya ke le edzia ya, ele si be date na calendrier ke be nya mi le gblɔa, ye date ye le dzia. Fifia egbetɔ me ke mi le. Le su. Egbetɔ me ke mi le ele nyi 09 02 2021. Donc ebe le calendrier wa xoxo tɔa dzia 19 et 1032 be calendrier eya 132 be calendrier. Donc normalement le ya dzia game ke mi lea esi vi ɖe la nɔ dza eye ku vi ɖe tsã la nɔ ɖi. Kiɖiɖi me kɔ. Wokɔ be ɖe ye va game. Donc abena eye le dzɔ fifi wa eye le nyi esi vi ke le dza. Ɛɛ nyi si vi ke dza nyi sɔ. Donc mía mi gbadzo le míaƒe Afrika be nuwo gbɔ o. Enyi dzove. Afɔfia ŋutɔ nye. Efe. Enyo nɔvi veve toɖola nyo mi gbatɔ gbɔ va Radio Forêt Sacrée be aboa me mi le ɖo to mi mia ŋutɔ mi le se aƒe be nyawo nene mia tɔgbuiwo nɔ anyi kaka wova dzo mia tɔwo alo mia tɔgbui tɔgbui tɔgbuiwo wodzo hafi tɔgbuiwo va mia tɔwo va nɔ anyi. Azãmɔwo dzi ko wozɔ̃ ɖo ye wokpɔ agbetsi ye wozɔ̃ wonyi kɔ womeɖuna nu ɖewo o ye wokpɔ agbetsi eye ne va zɔ̃ me ko mi le dzugbea. Míada akpe ne mía fofo Ami Emmanuel Kamit yi ke ŋlɔ nu ɖe Facebook be page dzi ne mí trɔ ɖe nuwo me ne mí nyi ɖa. Akpe ne ela dzɔ dzi ne be ne mí lɔ míaƒe mission leke ne wòanɔ se míaƒe ŋkɔ ne nya ɖewo lia ne woagba nɔ gblɔe ne mí. Enyo todzinɔlɔ mi ɖo nuwu ne egbe be dekɔnu be wɔnawoe. Tɔbɔkɔ ŋka ɖe dzi be nya ɖe la nɔ asiwò. Gasɔ ne todzinɔlɔ hafi nyi sɔ bla ɖe gbea míagba yi dzi elabe mina mi nya le fi ya be míame yibɔwo be wetria wetri wetɔ̃e ye le míame yibɔ tɔa. Ŋkekea ama de be nyi ne mi le kɔsiɖa me. Ne míagblɔ ama tɔ̃ ye vɔa ɖeka va kpe ne be nyi na ama de goa ye be gba tɔtɔ na dzi. Enyi kɔsiɖa ke míawo míawo mi gblɔna. Vɔa mi ƒo nu ƒo so dzove, dzodze kple tedoxe kple afɔfi kple dame kpakple masa. Mi ƒo nu ƒo so masa tsã ŋuti kple sia ƒe mi ƒo nu ƒo so lɔm ŋuti. Woawo dzi ye mi sẽ gbea. Etɔ bɔkɔ ne nya ɖe lia ɖe masɔ na míawoa todzinɔlawo ne woasea. Enyo akpe ne todzinɔlɔ nya fu meli o. Magblɔ be mi ne le ŋku le míabe Afrika be nuwo ŋuti. Mi le do le mía Afrika mu gbɔ mi dzo bu mi dzo kplɔ français yovowo ku romains ku américains ɖo. Magblɔ vevitɔ romains ku français yovowo ɖo ko mi kplɔ koŋ. Kaka mi le bu míabe nu, mi le bu míabe asixɔxɔwo, mi ne trɔ gbɔ va ŋugbedome. Mi ne kpɔ aƒe gbɔ ne ba nyo ne mi. Míabe ƒea ele ŋgɔ ne yovowo ƒe ƒe. Míava zã tsa ele ŋgɔ ne yovowo va zã. Game mía tɔgbuiwo tɔ ƒe xexlẽmea eƒe akpe ama adewo ya o. Vɔa woawoe atɔ aƒe 2000 koe ma. Miakpɔ fi ke mi le la. Eƒe akpe ama adewo ya o. Ye mía tɔgbuiwo tɔ eƒe xexlẽ, yewo tɔ azã xexlẽ. Meke le ŋgɔ ɖe nɔvia fi o. Romatɔwo koe va, Romainwo sɔ tsakatsaka va de mía dome. Sɔ woaƒe ʋedzua sɔ va basé alo sɔ va ɖo adzidzidzi be ko míasubɔ ye nyi Yesuawo gbɔgblɔ. Ye va tsaka mi le xexea me. Alo Afrika anyigba dzi. Mía tɔgbuiwo nya Mawu. Mawue na nu kpekpewo. Mawua ye nyi ŋutɔ. Ta míele be ɖe mía Afrikatɔ míabe nuwo nu xɔasiwo nyi. Nu xɔasia tse Afrika koe be so hafi wosɔ vɛ tso yovo deɔ, wosɔ vɛ tso China ƒu godo. Nuɖeke mele anyigba mɔ tsã me o. Ŋusẽ ɖeke tsã mele fi mɔ ɖeke o. Afrika ko wovana, ye ko wova xɔnɛ ɖo, ye ko wosɔesɔe dzona. Fia ko nu keke dze gɔme so. Ta ele be míalé be ne mía Afrika be nu, míabe wetriwo, míabe azɔwo, míabe ŋkɔwo sɔsɔ ne míabe viwo. Ŋgbali gbɔ. Ne egba ko akpɔ ba, wobe Antoine, Josephine, Rose, Rose wotɔ ŋutɔ vena dɔme ne ŋutɔ. Rose mewɔna nu nyui ɖe o. Memɔa zaza hlɛnuwo tɔ gba nyra ŋutɔ. Wa nuwo be sɔ fia be aƒe fa ɖe. O wa nufafa ko la nɔ wɔ la. Nu be sɔ be hotɔ lu fia ɖe. La kpɔ gɛ. Nu be sɔ be hotegbe. O wa gala nɔ asi o. Mía tɔgbuiwo ŋɖe ta wosɔ ŋkɔ na amewo ta. Mi ne trɔ kɔ míakpɔ aƒe lo. Mato ne to dzi nɔtɔ lo. Enyo tɔgbo kɔ Denis commandant gbodogbodo so be aƒe yi me. Egba nyi sɔfɔ ne trɔn kpeto ve la ha dzi ko ne. Ebe sɔfɔ ebe ŋkɔ ŋɔ mi se. Ke ne míadzɔ mí míatɔ aƒedo adzɔgidzi gbɔe. Míɖo ŋu ne gbewɔ ne nyavi ɖe le asi asɔ ne to dzi nɔ la wa. Nya koe ma sɔfɔ gblɔ. Nyawoa míabe dekɔnua xɔse ye va le gblẽ mu va enu enyi. Woawo va sɔsɔ le mía gbɔ tsɔ vɛ le woawo tɔ wɔme vɔ dzo le mía gblẽ le Afrika nyigba dzi. Gaɖe me to fia ɖe woabe wofi ʋedzu lo, wofi ʋedzu ame kawo se yi me na. Yevuawoe va le ƒle dzodzo me. Nu ka wɔwɔ be ɖeka koe? Ŋusẽ dzim wole. Ŋusẽ dzim wole ɖe. Afrika ko ŋusẽ le. Wonya be ameyibɔ ɖu ŋusẽ seŋu yiwo. Ye nyi xɔse be nya woatsɔ atsɔ aku kɔ na ame. Vɔ ame yiwo mese gɔme oa ɖe, wonɔ yaka tɔgbi kɔme dzi ko gba va tsina. Eya mía kpata ne gba nyi xɔsetɔ nya ɖe, nya be afi ɖe so tse du afi ɖe lo. Ye ko nye mato nɔ lo. Enyo míatɔ adzogidzi aƒedo eye ma be ŋkɔ mi se. Eso be adzrometi eye be ŋkɔ mi se. Wotrɔ mi ɖo nuwu ne dekɔnu be wɔnawoe. Mía ŋutɔ mi gba se aƒe be nyawo. Vevietɔ mía fofoe ne le Amerika nyigba dzi, Suisse nyigba dzi, Germany, Angleterre, France, Benin kple Ghana, Nigeria, Côte d'Ivoire kple etɔ keke. Ame le Brazil nyigba dzi. Mía fofo ɖeka le Niger alo ɖeka le Mali esuiv na mi gbe sia gbegbe mi da kpe nɔ. Ame yawo kekeŋ be se mía ŋkɔ le wɔna ya me be le Facebook be wɔnɔ dzi ku ɣeyiɣia. Ame yawo ne le aƒeme ɖa, mía fofo yawo ne le aƒeme ɖa le se mía ŋkɔa, Radio Forêt Sacrée do gbe na mi. Wotrɔ ne nɔ tɔxɔe ɖe. Wotrɔ ne nɔ bɔkɔ ɖe ne mi. Dekɔnu be wɔnɔ me ye ko ya mi le. Míadze agba míalé ŋku ɖe aƒe be nu ŋuti. Ne mi ŋgaŋlɔ be nu o. Mi le bu nuwo. Ne mi ŋga bu nuwo. Ame ɖewo nyi Togoviwo alo ame ɖewo nyi ʋeviwo. Womenya ŋutɔ tsã be wetrigba le eʋe eʋeawo si o. Ye woxlẽnɔ. Ya ta míana mianya wotrɔ abe wetri le mía ʋeawo si. Ye mi xlẽna eye wɔna ƒe ɖeka ne mi hafi míatsã mi ɖuna míabe ƒe. Nyi sɔ bla na gbea mi la yi dzi. Ne mi yi dzia, ke me míabe ƒe ɖuɖua nɔna dzia, mi la gba na ye miaganya. Ya ta akpe ne mi. Ŋkɔ nye nyi Justin Hall. Ebe ŋkɔ mi se wotrɔ ya. Le afufia godoa, mía nɔvi Achille Dreke. Ye zi asi ɖe nuwo dzi. Mía nɔvi Shalom. Ye sɔ Facebook be enuwo ɖo ɖa mi mi kpɔ. Akpe na wo. Akpe ne mia kpata. Akpe ne ame kpekpewo. Wotrɔ ne nɔ bɔkɔ. Woanɔ tɔxɔe ɖe ne me sia me.